Salaos, bienvenidos otra vez a The Long Dark Wintermute. Vale, ya salimos al lago y tiramos para la derecha. Río, acceso sur. Para allá tiene que estar la cabaña. Esto habrá que verlo en los próximos días. Hay que pescar o no sé qué, nos dijeron. Aunque con este frío, ponerte a pescar, como no eches fuego, pues el tío se tira pescando ahí una hora o dos. Peligroso. Hay que controlar la temperatura. A ver, ¿dónde estoy yendo? Vale, estamos perdiendo vida. Lo que no sé... Ah, bueno, llevo carbón. Habrá que gastarlo, claro. Lago misterioso. Habrá que gastarlo porque también pesa. Entonces, pues... en realidad con un par de horas de hoguera y dormir nos secamos del todo y estamos perfectos. Por cierto, aquí hay una puerta trasera que no sé si habrá algo aquí. Imagino que no, que es lo que da el banco de trabajo. Correcto. Podría sacar madera de por aquí, pero es un retal. Rompe. Vamos a arreglar ya que estamos. A ver, guarda el rifle, loco. Esto es otro retal. 3 retales. Espectacular. Vale, y pillaremos libro. Y yo qué sé. Y valiendo. A ver, hacer fuego. Ya se nos ha olvidado. Pero ya necesito 90%. O venga. Vaya. Es que claro, no quiero usar... Bueno, usamos acelerante, va. Si total nunca hacemos fuego fuera de... en la calle. Muy mal nos tenemos que ver. A ver, métele carbón. 2... Venga, sí, con 3 horas y media de sobra, tú. Aprovechamos y calentamos algo. Por ejemplo, para cuando nos levantemos, una sopa. Y aquí podríamos hacer café. No hay café. Ah, no hay ni lata, tú. Bueno, pues calienta esta. Cenamos melocotones. O cenamos sopa y melocotones para mañana. Vale. Y, a ver, espérate, esto... Cómetelo. Perfecto. Pasa el rato. Cómetelo. Ponemos todo. Y ahora sí que puedo meterle lata. Café para mañana, ¿no? O hierbas. Nada, vamos a cocinar café. Vale, coger. Y recoger... No. Esto no lo voy a recoger. Tenemos agua de sobra. Tenemos latas encima. De tomate. Vale, pues ya está. Y vemos las raciones militares. Mucho peso sigue siendo, pero bueno, a ver. ¿Podemos arreglar algo? Claro. Aquí puedo pasar el rato. Vamos a pasar el rato rollo aquí al lado del fuego. A ver si nos calentamos del todo. 2 horitas. 53 minutos. ¿La ropa qué? Madre mía, tío, pero ¿esto qué le pasa? Me voy a soltar aquí, ¿eh? Húmedo 27%. Es que no voy a gastar más carbón. Es una tontería, tío. Vamos a pasar otra hora, yo qué sé. No puede ser que no se seque. Ahora. 90, 100, no sé qué. A ver, 66. Esto, reparar. No puede reparar objetos a oscuras. Ya ves, es verdad. Vale, pues de agua. Vamos a dormir un rato. Y nos vamos a ver al señor. Ahora sí, reparar. Vamos a estar perfectos.
100%, 99, 92, 94, 80, reparar. Y ya acabamos con un kit que pese menos, 91, 100, 90, 84. Pues mira esto. Pones un 1%. Perfecto, en mal estado, pero no la has tirado. Vale, suelta. Listo. ¿Cómo estamos? Más 19. Ne. Flipas. Perfectos, tú. Vale, vámonos. Vámonos que se nos muere, señor. Sería guapo que pasaran X días y se fuese la misión a tomar por culo, ¿sabes? Sería más realista. Que se pudiese morir de verdad. Hay que aprovechar este tiempo. Que es raro por aquí. Vale, aquí derecha, izquierda. Para adelante y derecha. Y ya cuando salvemos al señor que esté a gusto, pero os pedirá más cosas, supongo. Igual matar al oso. Lo cual, pues no sé yo si estamos preparados. Pero bueno, ya una vez salvado, exploramos más tranquilamente. Vamos al lago. Mira, lobos. En cuanto... Va para la ventisca, me cago en... Vamos a gastar cohetes. Prefiero gastar cohetes que balas. O sea, que cartuchos o lo que sea. ¿Dos lobos? ¡No, cabrón! Vale, ese se ha pirado. Pasa que ese se ha pirado por donde voy a tener que ir. Vamos a ver, tronco. A ver si nos llevamos bien. Pero no, se pira para allá, pues nosotros para allá. Ahí no nos ve. Mucho lobo, Se os escucha por todos los lados. Inspeccionar contenedor. Where's the good stuff? Me lo llevo. Esto va a ser para que le meta comida, ya verás. Anda que no saben ni nada. A ver, señor. Directamente. Y sin pensar. Pum. Toma. Oh, shit. Oh, that's smart. Igual las partes de radio para arreglar la radio. No sé. Banged up. Probably a bit delirious too. I just gave you a shot of some heavy antibiotics. Might feel funny for a while, but it'll help. And you're gonna need some time to recover. Time? We don't have time. We need to get a message out. It's important. Message? You mean to your friend, asking for medical help? Never mind that. Help me up so I can look at the radio. Let's see if the parts you brought back are any good. ¿En serio? That's a military shortwave, isn't it? Maybe. I know a bit about radios. That's not like any surplus I've ever seen. Damn it! Well, the parts look fine. So, whatever's wrong with the radio goes deeper than that. What could it be? Something to do with the power. Fuses. Transformers, maybe. We have bigger problems to deal with first. That bear's out there, hunting us. He's a smart old bastard. He'll keep us from getting out, getting supplies, finding help. O lo matamos. He'll either get us or starve us out.
Era por balas. I gotta lay down. Help me back to the bed. A ver, presa. The dam was pretty busted up, like you said. Place was cracked open by the quake years ago and never recovered. Was already half dead at the time. Meaning? The dam dates back to the 60s. Industrialists from the mainland wanted to use it to power a mining town he was planning to build. But the bottom fell out of the price of coal, and he had to abandon those plans. Some fool tried to get it running again in the 80s. But then the forest talkers got involved, and that was the end. Los oradores del Pretty bosque. sure the quakes finished the job once and for all. So, who are the forest talkers? Eco-terrorists. Ecoterroristas. Depends on who you talk to, I guess. Why are they out here? Well, they've been active for years. They come and go. Mostly here to throw a wrench in the works for a variety of resource projects, mining, forestry mainly. They want Great Bear to remain a pristine wilderness. You don't sound like you agree. Oh, I've no love for industry. But this is the way of the world. You have something they want. They take it. Nothing much you can do to stop it. Well, judging by what I saw in the dam, I'd say the forest talkers are still active. Well, that's good news for you. Claro. Keep your eyes open for some La reserva pa' caches mí. they might have left behind. Alrededores. Can you tell me anything about where we are? Well, this whole area takes its name from Mystery Lake nearby. It's kind of a wilderness preserve, though you wouldn't know it from the logging trucks. Not much around there, apart from some lake cabins that'd be locked Es verdad, up for tenemos the season. que ver las cabañas del See lago. the dam. Railroad passes through the area. Trains come through once in a while. Fewer every year. Whole area's mostly dead. Most of the year. You sound like you like it that way. I sure do. So, no other people living out here? You gotta understand. The collapse destroyed Great Bear. There's nothing here to stay for. You meet anyone out here? Chances are they're hiding from something. Or someone. And you? Why are you here? Pues está escondiendo el oso. I have my reasons. What's this unfinished business between you and the bear? Ah. Me and the old bear. Every time we meet, we make a little trade. And what do you trade? Each other's blood, mostly. Sounds like a losing proposition. Oh, I'm sure it will be. For one of us. Mujer. The main reason I'm out here is I'm looking for someone. You won't find too many people out here. That's kind of the whole point. This is someone important to me. A woman. She may have passed through here a few days ago. She might have been injured. What makes you think she came through here? She passed through the tunnel leaving Milton, but then... I'm not sure. Well, the roads from Milton don't lead this way. Wherever she's headed, you'll have to cross the mountains to find her. Not an easy path, even for the most experienced outdoorsman. Aquí la cosa I'll es do whatever it takes. cruzar montañas. You won't get far with that bear on the prowl. What we need is to get my radio up and running, so we can find out what the hell is going on. Maybe someone out there has seen your friend. Eso es. The woman I'm looking for. She might be on her way to a place called Perseverance Mills. You know it? Yeah. Shit-nothing town, north part of the island. Sounds about right. Yeah, I know it. We were on our way there, my passenger and I, when we crashed. I need to find a way to get there, or contact her. See if she's all right. You sure she's alive? Yeah, I'm sure. Well, normally I'd make some calls on the old shortwave.
Whole area's been damn quiet since those lights in the sky. Even the wildlife's acting strange. But I might have an idea. ¿Idea? What do you mean the wildlife's acting strange? You live out here long enough, you get a sense for the patterns in nature. Right now, the patterns are broken. Critters aren't behaving the way they should. It's like they're spooked or something. No, not spooked, but changed somehow. Best way I can say it is, things don't feel right. Ah, que no le daba idea, tú. You said you had an idea. What do you have in mind? Matar al oso, ¿eh? Well, it's a long shot. But I may know how we can find out about your friend. Tráeme I'm comida. listening. This shortwave, I use it to keep an ear open for what's going on. So how do we get the radio working? There's no reason I can see why it shouldn't be working. Well, what about more parts? Or another radio? We might find another radio, but I think I have a better idea. Problem is, it's no use with the old bear out there. Your path to a working radio, and our survival, is through that bear. We have to find a way to deal with him first. Venga. Okay. So we have to deal with the bear. But you're half dead, and rifle shots don't seem to do much. So... That's because the old bear... Un oso que no le afectan los disparos. I've been hunting No. and trapping for years, and I've shot a lot of bears. But I've never encountered anything quite like him. Special bear like that needs special magic to bring him down. magic? Don't worry, I'm not delirious. I don't mean literal magic, but we need the old knowledge, the old ways. What do you have in mind? ¿Qué coño ha There's an cogido? old story. Ah. Te quemas, loco. Legend, maybe, about one of the original settlers of this place. Los SPENCE. Story goes something like this. Spence shows up and sets up his claim shanty with his young family in tow. For generations, the family had been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn. ¿Qué cojones? Slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. A week later, a hired hand goes missing. And they find him. Just a body. Ravaged. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge for some slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets some men together for a hunting party. They go out into the muskeg and track something big for days. Eventually corner it. Ah, it's a big son of a bitch. Biggest bear they'd ever seen. Man killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Wife's dying now. Spence believes the bear's evil spirit is killing her, eating her soul. He can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear. Like a boar spear, but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. He goes out into the muskeg, disappears for days, and then one morning, the wife's fever breaks. But nothing from Spence. Some men go out looking for him, and they find him. Half dead, blood all over him, body torn almost in two. The bear's work. The last thing he says is, "Spear stole the bear's soul. My wife is now free." And then he's gone. So,
Did he kill the bear? Nobody knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear, or any other, again. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? The story of the demon bear and the spear stealing its soul? No, of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. But the old stories sometimes have truths hidden in them. Spence might have been superstitious, but he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. ¿En serio? No lo mato con un rifle, pero sí con una lanza. ¿Qué la piel tan dura? Couple of days journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it. If the spear's there, get it. It might be our best hope. And the radio? ¿Entonces dejo el rifle o qué? You deal with the bear, and let me worry about. Pues son 5 kilazos, ¿eh? Now, let me rest. Good luck out there. Watch out for our demon. Vaya un flipado. Capítulo 2. La mejor defensa. Vale, pues nada. Luego era la lanza legendaria. Tengo mucha cosa aquí. Pero no te creas que sobra nada. A ver, vamos a rellenar esto. Vale. No sé si comer. Creo que no tengo nada de hambre, pero... Ok. Hacha. Cuchillo. Palanquete. Es que claro, no me sobra nada, tío. No me sobra nada. Y es que son 4 kilazos. Hombre, la trampa sí la voy a soltar. O la pongo... A ver, ¿habrá aquí algún sitio de conejos? Ah, tengo que cambiar de mapa, ¿no? Entonces lo del lago va a quedar para otra vez, yo creo, porque comida no nos hace falta. Aunque si voy aquí, me parece que esto era de conejos. Quiero creer, pongo la trampa. A ver qué tiempo es. Es que hay mucha cosa aquí, tío, para dejar. A ver, que volveremos, pero... Yo qué sé. Voy a pillar más carbón. Y... bébete... ¿Esto se ha puesto malo? 95. No, no se ha puesto nada malo. Pues hay que va a aguantar entonces. Dice el tío. Más cartuchos. Munición. Yo pillo toda la munición. Vale, pues nada. Voy a pillar la trampa y la vamos a poner. Solo por dejar hecha la misión, ¿sabes? Yo que sé. Habrá que hacerla. Vale. Quiero creer que allí detrás... Aunque aquí también podría verlos. Pero no se ven. Si lo dejamos puesto rollo 2 o 3 días y luego nos acordamos... Pues tal. Vale, y hay que... Vale, el paso está aquí mismo. Ah, esto era lo que decía yo. Sé que aún así no se ven conejos. Estanque sin nombre. Perfecto. Ya de tiro. Vaqueros usados, nah. Caza un ciervo, dice, nah. No hemos pillado un conejo, vamos a cazar un ciervo. Espérate un poco, hombre. Mira, ahí hay un ciervo, de hecho. Es que no tengo yo ahora mucho sitio. Vamos a ir aquí. Y si no, 9.
Aquí hay conejos. ¡Vamos! Perfecto, tú. Vamos a colocar la trampa. La dejo ahí, pues yo qué sé, para que se nos olvide. Aquí, al lado del super árbol este. Vamos a ver si no los espanto mucho. A ver. Trampa, trampa, trampa. Usar. Y fuera. Ahí es un sitio de paso. Puede ser buena. Y para allá no sé si habrá más cosa. Pero bueno, ya lo comprobaremos otro día. Esto no es nada. Y aquí no va a haber nada que me mejore realmente, pero yo qué sé. Aquí no hay una mierda. Vámonos a cazar el ciervo. Y dejamos la carne donde Jeremiah. Y el próximo día ya nos encaminamos para la búsqueda de la lanza. De la lanza mata osos. A ver, esto... Vamos a ir chapaos. Esto creo que había que darle desde bastante cerca. Aunque igual aquí... Le he dado, ¿eh? ¿O qué? Lleva sangre, lleva sangre. Lleva sangre. Cáete al suelo. Anda, majo. ¿Va a correr mucho el cabrón? Sí, corre, sí. Joder. Por lo menos va para allá. Mierda, un lobo. Está matando cosas. Vale, va por aquí. Yo creo que esto caía antes o después. Ah, va chorreando sangre, yo qué sé. ¿Por allí va? ¿Qué dices? Sí, es claramente ese que iba para allá. Es que le tenía que haber dado incluso desde más cerca aún. Suerte que no hace mal tiempo, si no, estás que lo encuentras. ¿Me he perdido la pista? No. Mira, el cabrón es que va viniendo por sitios que me va a hacer un esguince. Ya verás tú. Ya verás tú. Allí está. Está vivo el cabrón. Es ese, entiendo. Vamos a ir chapaetes. Pues no sé si es ese. Parece, ¿no? Botas de... ¡Ah, mira! Diseño desbloqueado, pantalones de piel de ciervo. Vamos. Claro, tengo que pillar un conejo para desbloquear el... ¿Sabes? Y no vale matándolo con piedra. Vale, tengo aquí mucha carne. Voy a pillar el pellejo y voy a pillar 4 kilos. Hora y media. Yo creo que con eso dejamos la carne donde Jeremiah. En plan fuera, que no se ponga con 4 kilos. No estamos. Ups, estamos bastante lejos. Bueno, paciencia. Igual habría que hacer agua también. Vamos a guardar la carne aquí. A ver si no se pone mala.
Vale. Vamos a dormir, que estamos reventados. ¿Qué pasa, loco? Y así nos podemos llevar más cosas. Como por ejemplo... Espérate, ¿esto? Botas de ciervo. 2 pellejos, 4 tripas. Estaría mal, ¿eh? Tripas curadas.